Hello friends, welcome back to my channel. Tunia thusim film isei diu chu ahile Avatar. Hiche film hi 2009 kum a chu ana kitho ahitan, hiche science fiction movies ahi. Chule hiche film a director hi James Cameron ahin, hiche film in IMDb rating 10 lah a 7.9 amu jouvin ahi. Film noptah ahin, ahile thusim chu ana sei pan taute. Jake kiti gollhang khat hi aumin, ama hi elbai ahi jeh chun leiset hi kiningtelna gam a agel ahitai. Chule hiche kum chu AD 2154 kum chu ahitai. Jake chu ibola kiningtel ham itile hiche phat laiya mihem ho chu akhangtou mong mong tauvin. Chule mi ho jong chu akino thei lheh in, chele vale le jong chu akisaboi thei lheh uvin. Jake ho tobang dinga elbai ho dinga chu leiset a hin lom behseh lou ahi. Chuna chung chuna chun kingailutna jong alhasam in, kinah kibouna chu atam lheh tan ahi. Jake in thilum chan ho chu aven ahile achim mama jeng tan. Kileng tou henlang kipohkeh ham ahiloule leiset chom khat a hin kileng lut doh le kalung e tin agel tan ahi. Hitia lungkham tah a kigel laitah chun security guard pa chun ipi bola insunga chu lampi laitah a natou a mi chele vale nasuhnoh pa ham tin ahin pehdoh in a wheelchair tah chun ahin sepdoh tha tan ahi. Chuphat chun Jake jong lungkham tah in akigel in, O kahinkho, gamhoise hinkho, itile kiledoh ding ham tin agel in ahi. Hitia kigel laitah chun pasal ni hi ahungin, card khat ahin choi in amani chu scientist kahi lhon e tin ahung kisei lhon tan ahi. Amani chun Jake koma chun, nangho lah a kahung lhon ahi, na upa chungchang a kihouna ding khat aum tai, hungin tin, mun khat a upa umna langa chun apuiphei lhon tan ahi. Hitichun box khat ahin hongdoh uvin ahile, Jake upa thilong chu ahitan ahi. A upa hi scientist ahin, Jake toh hin pengkhom lhon, twins ahi lhonin ahi. Chule Jake upa hin Pandora kiti planet chom khat a chena dinga hi treaty jong ana sign a, chule training jong nasatah in ana chelha ahitai. Hinla ama hung thi phat na hi, sum tamtah mang dinga um phat na hi, anaopa hi, a DNA kitopi pen, athisan kibahpi pen tia scientist teni hin ahung kou lhon ahi. Hitichun scientist tenin Jake koma chun Pandora a chun hung nom am tin asei lhonin ahile, detdet ngailouvin Jake in jong choba chu kihol hol e tin treaty chu asign tan ahi. Chuphat chun Jake le aloi ho chu Pandora mun jon ding chun spaceship khat a hin ahung leng tauvin ahi. Amun chu gamla ahi jeh chun Jake le aloi ho chu kum 3 asulut uvin, kum 3 sunga chu hiche vanleng sunga hi imu u, hibernate abol u ahi. Hitichun Pandora kiti planet chu ahung lhung tauvin ahi. Hiche Pandora planet sunga chun oxygen level hi anem lheh in, mihem khat chu oxygen kito, box kito louva hi second 20 ham bou hing jou ahi. Chea chu ache jouse chun oxygen box akito sohkei u ahi. Hitichun pasalpa le aloi ho jong chu headquarter chu ahung lhung tauvin ahi. Jake hung kilhonpi sepai ho chun Jake amu mu chun wheelchair a hung kitol lele amu phat u chun anuisat tauvin ahi. Hoilang sepai pension khat government hin atot le dinga ahin sol u hibouvinte tin anuisat tauvin ahi. Hall sung alhun lhun u chun colonel khat sepai aumsa khat hi ahoulim in, ahung thah ho koma chun agam umdan ho, mi umdan ho chu aseipeh tan ahi. Colonel pa chun aseina, hiche gam sunga cheng mi ho hi amin Na'vi akitiuvin ahi. Chule amaho hi asanga sang thei feet 10 val ngen ahiuve, atin ahi. Chule hiche Na'vi mi ho hin mihem ho hi avet nom pouvin, amu popo le amu mu nauva chu atha chet chet u ahi, tin aseitan ahi. Kihoulimna kichai chai chun Jake chu ahung potdoh in ahile, Parker kitipa chun akimupin, hung taro, thil khat navetsah nge tin apuiphei tan ahi. Hitichun Parker chun Na'vi te tahsa banga kisem avatar body khat chu avetsah in, Jake koma chun, hiche na upa thisan a kisem ahi. Na upa thisan toh nanga kito hi ahi, tua hi na upa thi phat na nang nachan ding ahitai tin aseipeh tan ahi. Jake chun hiche avatar tahsa chu aven ahile, akhut akeng ho hoitah a um jeh chun atha nom lheh in, itile kakibol ding ham, kaki-ah pan ding hitam tin aseitan ahi. Chuphat chun scientist khat pa chun, ki-ah tho ding hilouvin, box khat a hi nalut ding, hichea kona chu nalhagao chu lutna, hiche tahsa chu function ding ahi tin aseipeh tan ahi. Chupet tah chun avatar body na ki-ah jing khat, scientist khat mama, Grace kitinu chu box a kon chun ahung doh toh kitoh chen in, pasalpa khel a na inpui pau chu hoiche ham tin adong in ahile, Jake chu akoupeh tauvin ahi. Grace chun Jake chu aven ahile, a elbai ahi phat chun alunghang in, Parker teni koma chun akiphin tan ahi. Ipi nangaito a, sum hibanga tam kisulutna, hiche a elbai khu ipi bol ding inte tia na inpui ham tin aseitan ahi. Chuphat chun Parker jong chu lunghang thim tah in ahin donbut pei in Grace chu, hiche vetang, eiho hi ipi kin a lai a hung u ham ti kaseipeh dem, tin song khat chu avetsah in, hiche Octinium la hi ihung u ahi, ti atipeh tai. Hiche Octinium kiti songtum hi chiphat lai a chu mihemte hin aman thei pen energy source khat chu ahi. Leiset a mihemten aha man val phat a kichai ahitai. Chuphat a chu planet chom Pandora a ihung uva, hiche Octinium la a chu hung u ahi. Ajeh chu hiche Pandora a hi Octinium song hi dimset um ahi. Ajing hin pasalpa Jack Avatar tahsa chu patep ding ati tauvin ahi. Hitichun Grace in pasalpa tahsa chu hibernation box a chun ahin tahdoh tan ahi. Hiche hibernation box a hi alupsah uva, akhu den teng uleh chun alhagao chu che a, hiche Avatar tahsa toh chun akijop mat ding ahi. Hiche uphu chu ahin khu tauvin ahileh, pasalpa lhagao chu Avatar tahsa chun alenglut chet tan ahi. Pasalpa chu ahung thoudoh in ahileh, akeng ho chu aji lele in ahileh, akeng ajahcha thei chu alungdong lheh in. Chuphat chun ahung lhei in ahileh, alhei thei phat chun akipah lheh tan ahi. Hitichun Grace chun kot chu akhah in, Avatar body a um sese chu mun khat a hin agikhomsah tauvin ahi. Ajing in Jack chu Colonel sepaipa koma chun ahung in, hiche Na'vi ho chungchang chu adong tan ahi. Colonel pa chun aseina, hiche Na'vi mi ho chu mi phalou tah, mi gilou tah ahiuve. Kakimuto to nauva kakijep to jiuve, atipeh tan ahi. Ajing in Jack holoi chu Avatar body kiapum chun hitichun helicopter khat a ahung tou uvin, mun khat a ahung lhung tauvin ahi. Hichea chu school khat ana um in, hichu masanga Na'vi ho mihem hon English ho ana hilnau classroom chu ana hitan ahi. Grace chun Jack koma chun, masanga chun hilai a hin Na'vi mipi ho chu ABC te English ho kana hil ji e, ati tan ahi. Hinla Jack chun bang ho chu aven ahile, thalchang kikapna nung ho chu ahom cheu cheuvin, ipi nana kisei u ham tin asei in ahile, Grace chun imacha aseipeh pon, a imangcha khen in ahi. Hitichun Jack holoi chu gamlah a ahung vah tauvin ahile, gamlah a sahang ho khat chu ahin kitoh kha tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong akichauvin adon in ahung jam cheh tauvin, Jack chu sa chun del kit in adel in, Jack chu athi ding phat chun waterfall khat a chun akichom lha tan ahi. Jack chunga thilsoh jouse chu Na'vi te numei khat hin guhthim in ana velhih kei in, hitichun Jack chu tol a chuh chuh chun kaplih ding ati tan, athalpi chu kisadoh tan ahi. Hitia Jack akaplih got laitah chun mitthah tabanga hung leng Eva spirit, amaho pathen khat chu ahung leng in athalpi mu laitah chun ahung tou phat chun, hiche numeinu chun Jack chu akaplih kit tapon ahi. Kaplih malah in jana Jack hin suboi sahang ho joh chu akaplih peh in, Jack joh chu aveng tan ahi. Hitia Jack agamman phat chun hiche numeinu Na'vi nu chun ahin pui in, achennau kho Omatikaya kitia chun ahin pui tan ahi. Hiche Omatikaya kho a chu thingphung lentah khat um in, hiche thingphung noiya chu hiche Na'vi mipi ho hi cheng ahiuve. Na'vi te lah a lamkai penpa chu ahung houlim in, achanu Neytiri koma chun aphun in, ibola mihem hi eiho khoa nahin puilut ham, natha peipei a ipi ti ham tin asei tan ahi. Achanu Neytiri chun adonbut in, kakaplih got le kathalpi a chun Eva spirit chu ahung touvin, chea chu hiche Pathen uvin seinom khat anei e tia dohnom khat um jeh a chu itaksik nu, ithemgao nu koma hi kahin pui ahi ati tan ahi. Tasik kiti nu hi themgao ahin, Na'vi mipite hin a Pathen u toh kihoumatna dinga ama hi aman jiu ahi. Tasik themgao nu chun Jack chu aumkol in athisan drop khat alan aga test in ahile, a test saisai chun Neytiri koma, tua pat nangin hiche Jack hi navetsui ding, training jong phatea napeh ding ahitai tin asei tan ahi. Hinla Neytiri chun, kei boina ding bep ipi khat kibol kha ham tin alunghang lheh in ahi. Chuni jan chun Jack jong hiche Na'vi ho imutna khat na chun a imut tan ahi. Hinla a imut pettah chun box chu ahin hongdoh tauvin ahile ahung khangdoh tan ahi. Hitia Jack atahsa tah ahung thodoh tengle a avatar body chu athi banga ho imacha abol theilou ahi. Ahung khah khah chun Grace in hoiya naum tam tin asei in ahile Jack chun Omatikaya kiti a kho uva chun kaume ati tan ahi. Ajing in hiti chun aloi ho koma chun Omatikaya a kaume tin asei in ahile aloi ho chun anuisat tauvin ahi. Hinla Connor le Parker chu akipah lhon in, Shabash, hichu one hitai tin Jack chu ahoulimpi lhon in ahi. Parker in aseina Jack koma chun, tua eihol hol u Octonium song kiti chu hiche Na'vi ho chengna thingphung noiya chu dimset um ahi. Hiche chu la chu hing u ahi, atipeh tan ahi. Hiche Obtainium song chu nang lamkaina hi ilahdoh thei uva le kipah tah a lunglhaisel a in lang ijot diu ahitai, atipeh tan ahi. Jack in adonbut in, hinge, hin try nange, kalah thei le hin la nange, hinla agamla in, ni thum lang lampi ahi jeh in, amun hi themkhat beh ichon nai ngai uve, atipeh tan ahi. Hitichun Jack loi ho, scientist ho, Parker le Grace ho chu akihoulim uvin, hiche uphu tobang ho chu dop nai be ding ati tauvin ahi. Ajing hin asei ma bang uvin helicopter khat ahin hiche uphu ho chu ahin dom nai uvin, koima disturb umlou hel a phatcha box sunga chu alut theina diuvin ahin choi nai tauvin ahi. Hitichun Jack jong box sunga chun alut kit tan ahile, Avatar body a chun alut kit tan ahi. Alhun lhun chun numeinu hin Neytiri chun ana lamto chan in, tunia pat a hi training ipat ding ahitai, tin Jack koma chun asei tan ahi. Amasapen in Neytiri chun Jack chu gamlah a chople dan, lheile jangkhai dan ho chu ahil tan ahi. Aban in thalpi kap dan ho chu ahil kit tan ahi. Thalpi kap athip phat in sakol tol dan chu ahin hil kit tai. Amaho gam a chu sakol ikichan ding teng le hin, sakol a sam khat le chun, hiche Na'vi mipi ho sam khat chu suhto ji ngai ahi. Hitia chu isuhto ji teng le chun, hiche Na'vi mipa le chun, sakol chu acham louva kiheto ji ahitai. Hitichun Neytiri chun Jack koma chun, sakol tol nathip thip le jing le Ikran kiti vacha tol dan kahil kit ding ahi, ati tan ahi. Jan in Jack chun leiset a thot dingin video recording abol in, hiche Na'vi ho chungchang ho, alim dan ho le akivaipoh dan ho chu asei tan ahi. Hitia video recording abol a thusim ho asei pet tah chun Grace chun ahin mudoh in, Jack koma chun thu khat ahin sei tan ahi. Grace chun Jack chu Na'vi lim ho toh ana kilah khomna ho chu avetsah in, chuin pasalpa jong chun aven ahile, Neytiri jong chu ajao tan ahi. Ama chun numei khat amun, hiche chunu chu a unu ahi. Masanga ana kinopto mo jeh uva chu gal ana um kha, hichea chu a unu jong thi ahitai. Chea pat a chu mihemte le Na'vi te hi ana kidou pan u ahitai. Chuphat chun Jack in jong iti le Na'vi te le mihemte relationship hi kasem hoi ding ham tin agel tan ahi. Ajing in hitichun Jack le Neytiri chun training apan kit lhon tan ahi. Hitichun Ikran ho chenna mun chu kol lah khat ahin, ahin jon tauvin ahile, Ikran dimset ana um tan ahi. Jack chun Ikran ho chu aven ahile, alah a ahoi dom pen, ahat dom pen khat chu ama dingin akisem got tan ahi. Chuphat chun adel lut in, aman in, asam teni chu asuhto got tan ahile, sa chun akitoto chun hetna tobang khat nei in hinla akitom in ahi. Jack in jong hitia chu asimchah khen ahile, ana in Ikran chun athu ahin nung in hitichun aleng lele thei lhon tan ahi. Numeinu le pasalpa jong hitia chu ahung um khom lhon a, ahung lhat khom khom lhon le, ahung kingaidoh lhon tan, nilhah khat jong chu hitichun akichop pura ra lhon tan ahi. Ajing in hitichun Ikran ho chun ahung len phei kit lhon tan ahile, lampi a chun Ikran tobang alen alen a pi khat hi ahin kitopi lhon tan, ahung jam lhon tan ahi. Hiche Ikran pi chu alen alen ahin, koima pouvin amo matdoh jou lou ahi. Chule koi tobang hiche man jou ahiloule, achunga tou jou jou chu lengchang, athusei jouse chu hiche Na'vi mipite chun angaipi ahi. Chule Neytiri chun hiche Ikran api khat athisa agu chu avetsah in, hiche kapu pan ana mat ahi. Chua kona hi keiho jong leng kana chang u ahi, atipeh tai. Ajing in Jack chu ahoulim kit in ahile, leiset sangin hiche lai Pandora jong hi kangai jo tapouve, kium um le kei jong hilai kaum nom jo tai, mihemte sangin Na'vi mipite hi kivoppi anop jo in, kihoupi jong anom jo ve, ati tan ahi. Hinla chuni jan chun Colonel chun Jack chu akimupi kit in, itile unobtainium song chu nahin choi dem ham? Kangah lal tai, chu nahin choidoh popo le, leiset a iche teng ule, nakeng tona man sum alut jouse chu ken kabolpeh ding ahi, atipeh tan ahi. Jack chun hiche song chu akilahdoh le, Na'vi te chenna thingphung jong chu kiphuh ding, agam u jong chang khat a se ding, gal um ding ti ahet jeh chun, Colonel pa koma chun lahdoh ngai hih e, suhboi ngai hih ve, hitin um soh te tin asei in ahile, Colonel pa toh chun akihousang lhon tan ahi. Chuphat chun Colonel pa chu lunghang in, joltho a nop lou le by force a kalahpeh thotho re tin, lunghang tah in akile tai. Jan khat hi Neytiri chun pasalpa Jack chu akouvin, thingphung, lhagao thingphung, Eva thingphung jung ho khat na chun atouvin, asam ho chu atopeh tan ahile, asam atoto chun akidang hut jengin, chuphat chun numeinu le pasalpa chu anitah lhonin, alungdong lhonin ahi. Chuphat chun Eva in aseiyin Jack koma chun, nangpa hi ka Pathen uvin lhendohna khat ana nei e, manna nom khat ana nei e, ipi jeh ham vang kasei thei poi tin aseipeh tan ahi. Chuni lhah chun hiti chun hilai mun a chun ajan gih khovah lhon tai. Hinla jingkah kho hung vah lhah lhah hin, hiche mihemte chun bulldozer lentah tah tamtah ahin kitol uvin, Na'vi te chenna mun chu suhsetna unobtainium song chu lah dingin tin ahung kon tauvin ahi. Jack tahsa chu polanga ahilouleh box pama aum jeh chun a avatar body chu athi bangin aumin, numeinu chun iti alo vangin achat tapon ahi. Hinla ahung lutlut chun hiti chun pasalpa chu ahung hingdoh tan, bulldozer ho chu kham ding ati tan ahi. Hitia kham gotna akhut ajam a alo vang chun bulldozer chu akikham tapon. Chuphat chun lunghangin ache jel in songtum khat na a camera ho jouse chu asuhsetpeh tan ahi. Hitia camera ho asuhsetpeh chu Parker ho chun amuvin, hinla bulldozer chu akham dih pouvin atol teitei tauvin ahi. Hitia Na'vi te chenna jouse mihemten asuhset phat chun Na'vi te chu alunghang uvin mihemte chunga gal bol ding tin aseilha tauvin ahi. Hinla Grace le Jack chun alunghangin, ei, gal nabol lou najo lou hel diu ahi, ati tan ahi. Alangkhat langa Colonel pa in Jack in camera asuhset pet chu amu phat chun Jack chu wanted alhahsah kit tan ahi. Hiti chun helicopter khat ahin Jack ho umna chu Colonel pa chun ahin jon tan ahi. Ahung lhung tan ahile box ahong doh doh chun Jack koma chun, ipi nangaito a nangin hiche Na'vi mipite nakithopi ham, ipi ham nadei, tin adong tan ahi. Jack chun alunghang val jeh chun sei ding ahepon, hinla Grace chu ahoulimin, mi ahin hinna hinsah ding, eiho jong ihin hinna hin ding, suhboi ngai hih e, ibola nasuhset got u ham, tin asei tan ahi. Hinla Colonel pa chun, jingle hiche lai bulldozer lau kaphut chai diu ahitai, navet hon ding, atipeh tan ahi. Asei ma bang bang chun hiti chun agahal tauvin ahile, Na'vi te le mihemte chu akidou tauvin, meiya chun akikapto jeng tauvin ahi. Hitia akidou phat u chun alang alangin mihemte jong Na'vi te jong chu athi tauvin ahi. Ajingin mihemte chun Na'vi te chenna thingphung lentah chu gaphuhlhuh ding ati tauvin ahi. Hitia akitol jing phat u chun Jack chu ahoulimin, lungset tah in neisol teitei uvin, thingphung agam u nasuhset ding jongle mihem ho beh, Na'vi te beh chu awareness gapotdoh dingin gaseipeh inge, tin asei tan ahi. Hitia ataotho phat chun Parker jong chu ana in ahung nomin, hiti chun Jack le Grace chu asol tan ahi. Chuphat chun Jack le Grace jong chu aleng jel lhonin Na'vi te koma chun, kichoudoh uvin, nachihdoh gang loule na inchennau thingphung puma hi nalhuh den uva nathi gam diu ahitai, tin asei tan ahi. Hinla Na'vi lamkai teni, Neytiri nu le pa le a upa chu alunghang uvin, Jack le Grace joh chu aman tauvin, tha ding ati tauvin ahi. Ajeh chu, nangni jeh a hi keiho hi kathi gam diu ahitai, tin asei tauve. Neytiri jong chu Jack koma chun akap in, lainat tah in ahoulimin, Heo Jack, hitia neijou lhep dingin katahsan himhim poi, ipi nati tam, tin akap tan ahi. Alangkhat a mihemte jong helicopter gari manchah len jouse chu ahin pui uvin, hiche thingphung phuh ding chun ahung leng tauvin ahi. Hiti chun bomb chang ho chu ahin kap tauvin ahile, Na'vi mipite chu tamtah athi tauvin ahi. Jack jong chu amu phat chun akitom in ahile, alouva aloi ho khat chun hiche akihenna khao chu ahung lha ongpeh tan, amaho jong ahung jam tauvin ahi. Hiti chun mihemte chun Na'vi te chenna thingphung lentah chu aphuh lhu tauvin ahi. Neytiri nu jong athi tan, chuphat chun Jack jong chu ahung lhai jel in Neytiri chu huhdoh dingin ahung in ahi. Hinla chupet tah chun Colonel holoi chun uphu chu ahin hong uvin ahile, Jack chu akileh lhun hiti chun athi tan ahi. Chuphat chun Jack le aloi ho, Grace le Parker holoi chu jail a chun akoi tauvin, tichun ahen chah khe tauve. Kinepna thonta aum laitah u hin, Max kiti nu chun security guard pa chu ahin doi in pistol khat a chabi ahin ladoh in, hiche Jack holoi chu ahin huhdoh in ahung jam tauvin ahi. Helicopter la ahung jam laitah uvin thal in ahin kap uvin ahile, Grace chu ahin kap kha tauvin ahi. Grace chu athoh olna ding tin morphine chu akap den tauvin ahi. Alangkhat langa Jack jong kino tah in hiti chun hiche uphu sunga chun alut in ahile, alut lut chun avatar body atahsa chu ahung hingdoh kit tan ahi. Hitia Na'vi mipite lungdong le tijat a ana um laitah u chun Jack chun athu alah theina dingin Ikran sa len alen chu ahin tol tan ahi. Hitia abol ule chun Jack thu chu alah lou ding ahi. Chuphat chun mipi ho chu akicha uvin, atija uvin, Jack chu athu lah dingin ahin seilha tauvin ahi. Alangkhat langa Neytiri upa jong chu lengchang ding ahitan. Ama jong chun Jack koma chun nathu thu kila tahen tin asei tan ahi. Hitia Neytiri upan asei phat chun Jake in jong apanmun ahin kilah pei in, mihemte chunga gal bol ding dan, chule panlah khom ding dan chu asei pei tan ahi. Chule Jake in kilhonpinu Grace jong chu meithal in, meichang in akhah jeh chun atahsa chu alal cheh cheh in, doiya iti phui asam uva, ajan vang uvin, hingdoh jou talouvin achainan Grace jong chu athi tan ahi. Alangkhat langa Colonel pa jong asepai ho chu akigot tupsah kei in, manchah jong agot tup set in, jingle Na'vi te toh final ipeh diu ahi, ati tan ahi. Alangkhat langa Na'vi tribe hon jong Jake lamkai nan hiti chun Eva spirit koma chun taona akiman uvin, gal bol dingin akigot tauvin ahi. Jingkho hung vah tan, mihem ten jong amanchah jouseu, helicopter jouseu, chule robot anei jouseu chu ahin kipohdoh uvin, gal bol dingin ahung tauvin ahi. Alangkhat langa Na'vi tribe hon jong sakol ho mangcha in, chule Eva spirit in jong kithopina jal chun sa jouse jong hung kitho khom in, gal chu akipan tan ahi. Hitia kidel lai tah chun Colonel pa chun Jake chu aven ahile, Jake in sa chunga touva sepai ho gari jouse asuhsetpeh chu amu phat chun alunghang in, Jake uphu sunga um pet chu gasuhsetpeh dingin akon tan ahi. Hitia Colonel pa haithia thua ahung lhai lhai tah chun Neytiri chun, anungah nu chun sakol khat ahung lhai in, hiche Colonel pa chu ahung attack tan ahi. Akidel pet hon Jake in jong amu phat chun alunghang in Colonel pa chunga chun, hiche pa hi ahi gal um e, hiche pa hi akitha lou le aboi tai tin chemkhat na agasunlih tan ahi. Colonel pa athapi phat uvin mihemte chu akisurrender tauvin, hiti chun Na'vi te chun headquarter chan chu alo tauvin ahi. Hichea chun mihemte chu spaceship khat ahin leiset a Earth a dingin ahin sol tauvin, Na'vi langa pang sese bou chu aumden tauvin ahi. Hiche jousen a chun Na'vi tribe jouse chu akitoh khom uvin, atou khom uvin, hiche Eva spirit thingphung koma chun atao uvin, Jake lhagao chu ahung potdoh a mihem a kona Avatar tahsa chu aumden den dingin atao tauvin ahile, asei ma bang mong chun Eva spirit in ana ahin tongin, Avatar tahsa chun alhagao aumden tan, hiti chun thusim jong hung kichai tan ahi. Tunia Avatar Part 1 thusim isei nau chu chan chu hin tin, Part 2 hi khovei 2022 le hung pot dingin akisei in, ipi le hung pot tengle ana sei kit tau tin ahi. Thusim ve jouse nachung uva kipa thu kasei e. Next video a kimuto kit taute. Bye bye.